E Grupp vun erwuessene Guiden a Scoute maachen elo schonn iwwert ee Joer Aktivitéite mat Refugiéen. Dofir nenne mer eis och als Grupp Scoutsrefugiés at lgs.lu. A mir organiséieren déi Aktivitéite fir d'Refugiéen, egal aus wat fir engem Kulturkrees se kommen an egal aus wat fir engem Grond se eigentlech op Lëtzebuerg. Am Ufank hu mer ugefaangen, dass mer fir d'éischt an den Zeltstad Tony Rollmann gaange sinn an hinnen do Aktivitéiten ugebueden hunn. Mee zënter September un bidde mer eben eis Aktivitéiten hei am Headquarter vun den LGS un. An eis Aktivitéite bis elo, déi ware geprägt vun der lëtzebuergescher Traditioun. Sou hu mer zum Beispill Viz gemaach a mir hunn Aktivitéit zu Eppel gemaach. Mir hunn den Halloween gefeiert, de Kleeschen ass och komm, mir haten eng Chrëschtfeier, mir hunn och Fuesent hei gefeiert. An eis Aktivitéiten de Moment, déi ginn vir, datt déi Refugiéen eis och elo hiert Land presentéieren, dat heescht aus deem Land wou se hierkommen. An d'Eltere musse mat de Kanner matkommen. Aus Responsabilitéitsgrënn. Fir de Kulturaustausch nach méi grouss ze maachen, maache mir den Elteren et och méiglech, bei eis ze kachen an si kënnen hiert typescht Iessen, wat si eben aus hirem Land matbréngen, och dee Mëtteg bei eis kachen. An zum Schluss iesse mer dann alleguerten Zesummen dat Iessen wat se kachen. Haut freen ech mech da besonnesch dodriwwer afghanesch z'iessen an d'nächst Kéier huet schonn eng Grupp vun Eltere gefrot ob se kéinten ukrainesch kachen. Ech freeë mech dann awer och, dass mer an Zukunft, dat ass emol eise Projet, eraus an de Bësch mat hinne ginn an Scoutsaktivitéite maachen. Dat heescht, mir maachen dann do och Feier a mir kachen um Feier. An dat wäerte mer och mat lokale Scoutsgruppe maachen, fir do ebe matzegoen, fir och d'Feier kënnen virzebereeden. Mäin Androck ass vun deenen Aktivitéiten hei, datt dat de Leit vill bréngt, datt mer e bësselche Schwieregkeeten hunn fir mat der Verstännegung, dat ass ëmmer e bësse méi schwéier, mee wat mer dat awer elo scho méi laang maachen, wat mer dat ëmmer besser an de Grëff kréien. An ech mengen, et bréngt de Leit awer ganz vill, well si wierklech hei flott Saachen erliewen an et ass och ëmmer fir si eppes, eppes Neits, fir aus dem Alldag do uewen erauszekommen. An och d'Kanner, och déi Kleng, du gesäis awer, datt se mat Begeeschterung derbäi sinn an dat Ganzt, datt hinnen dat vill Spaass mécht. An eis Erwuessene bréngt et eppes, datt mir als als Grupp zesumme sinn an datt mir als Grupp eis fannen an dat zesummen duerchzéien. Dat bréngt eis dann och eppes. Ech sinn och elo säit puer Méint an den am Refugiésgrupp, fir well ech der Meenung sinn, datt Meng perséinlech Meenung ass, datt ech einfach de Refugiéen e schéinen Dag wëll erméiglechen an datt se net ëmmer un aner, un aner Saache denken, un hir Leed, wou se am Land hu, an hirem Heemechtsland hunn, och kënnen mol eppes aneres gesi wéi nëmme Leed. Säit ech och derbäi sinn beim Projet, maache mer gäre vill mat Aktivitéiten, de Kleeschen, mir hunn och elo Ouschteren, wou mer Saache maachen, wéi haut Fotoe mat de Kanner, mir maache Plakater. An dat weist och de Leit, datt se net un aner Saachen denke wéi de Krich. Säit se och hei sinn, dat hu mer och schonn héieren, datt et hinnen och Spaass mécht ze kommen all 3 Wochen, am Rhythmus vun all 3 Wochen, datt se och aner Saache gesinn am Projet, wéi un de Krich ze denken, wat dohanne geschitt, wann een esou héiert. Meng schéinsten Erfahrung ass am Fong geholl esou wéi haut, wann s de hinnen eng immens Freed domat mëss, wann s de hinnen eng Foto kanns erausdrécken, da gesäis de se strahlen, se si voller Opreegung an dat si am Fong geholl déi Momenter, déi fir mech am schéinste sinn. Dat Schéinsten ass esou de Leit ze gesinn, d'Freed vun de Leit, Kanner déi gären all 3 Woche kommen, da gesäit een och vun Ufank un, ech war mam Tony Rollmann an vun do un wéi ech och derbäi war, Mir hunn am Ufank hu mer Feier gemaach, d'Kanner sinn gäre komm an du sinn se an d'Bâtiment T komm a säitdeems maache mer och mat deenen zwee si mer an der Géisserei hei, wou mer dann och Aktivitéiten an engem Raum maachen, wou mer kënnen och Feier maachen ouni Problemer. Jo, dat mer, dat den, wou de Kleeschen komm ass, dat se mega begeeschtert dovu waren an dat se mer quasi mech ëmaarmt hunn, well se esou frou mat mat mir sinn oder mat deene Leit sinn, déi do Aktivitéite man. Also eis gefält dat op jidde Fall gutt a mir als Lëtzebuerger Guiden a Scouten, mir sinn effektiv immens houfreg dat och kënnen an och stolz fir dat kënnen unzebidden fir d'Refugiéen.